Hildap Terang go back. Go back, go back. Hildap Terang go back. Go back, go back. Terang Rongkhang arlo bidi kangling keklem itum kroikre. Hildap Terang Rongkhang arlo bidi kangling keklem itum kroikre. To pini kachingrum nangkok labangke ahoklo, ladak Rongkhang constituency arlo ladak mondol office alongsi nelitum kachingrumlo. Tongsekot pen nelitum kachingrum nangkok athe abangke lalo, je kedamtang apor dak inut banghini abangphu atum, amen ta neli pu-ikdetpo, Hildap Terang. Alangli ladak bidi kanglim pen keklem ajoine si nelitum ning chekhang ni lapen ning honduk chepeklanglo. Lasi pini alangliphan amephi sitame ni kaiponlo ladak Team Rongkhang pen, nelitum chingrumpet pen. Atheke alangli kedamtang apor ladak nelitum Team Rongkhang ingtangkring si dolang, ladak BJP Team Rongkhang tangkring si dolang. Lasi alangli nelitum la Team Rongkhang tangkring aphi pusitame alangli nelitum aphan divide and rule politics nangkeklemji aphan abangsi alangli bidi kanglim pen klembom. Lake thekdaklo, kedamtang mass joining Rongkhang along kebipon longthom phli dolo. Laso along sitame alangli mondol committee atum aphan pachinine pin lapen ke ladak local MAC sir Longbison Bey akai aphan pachinine pin lapen ke nelitum Team Rongkhang aphan pachinine pin pensi alanglitum abangke mass joining program sitame biponbomlo. Laso along sir Doctor Tuliram Ronghang kehai, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, alanglitum team pen vangji pu nelitum abirta longlongsi nelitum sitame haladak adin visit dunpo, arleng ave haladak abangke. Pini bang 23 to chom titi lason chot. Lasi nelitum abangke mondol committee atum pen chingvai, local committee atum pen chingvai, MAC sir Longbison Bey akai pen chingvaisi kadokave team chingvaisi haladak CEM sir vangset aprogram ke arleng avedet chelangno dakji pusi nelitum abangke kadokave emergency ako puthot la local committee atum aphan pachini thupo, lasi monit pangrumsi haladak pachetong nangthu. Jo lapuson. Lasi alangli abangke lapuson alangli jongjong ale kar-ilone mate non future aphan kopine akemang dong alangli kedolone labang chininedetlo. Sitame lason divide and rule politics abangke ladak Rongkhang arlo abang nangklemkledetji aphan abangsi nelitum ahem pachiningri ponlo. Atheke alangli ke ladak mondol committee along ke amember ta ave. Lapen ke ladak district committee along ta amember ta ave. Lasi alangli amember ave, alangli ke kedamtang ke 24 plus organization alongsi klembomlo. Halaso pen klembom aphi pusitame non an pusitame dak Rongkhang mondol committee along ke amember ta ave. Lapen ke konane local committee along ta amember ta ave alangli ke. Lasi alangli amember avepin abang pusi ladak mondol committee atum aphan pachinine pin pen lapen ke dak local MAC sir Longbison Bey akehai atum aphan pachinine pin pensi alangli lapu party ahin ka-organize pensi komane aphan pachikrongpo, Congress atum aphan pusitame pu hangponpo, mass joining aprogram dengpo ba BJP atum aphan pusitame amen enpon loklok pen haladak mass joining aprogram along kapemar abangke nelitum Team Rongkhang ahin pen abangke lake kroikre lapen ke nelitum ahin pen ke lake sodak pen pinrem ponlo. Lasi kevangjilang apor an pusitame je nelitum ke ladak Team Rongkhang abangke nelitum ke Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan lapen ke ladak Rongkhang MAC lo, sir Longbison Bey akehai alanglitum aphan chinghonpik lapen Team Karbi Anglong atum aphan chinghonpik. Lasi ansusi sitame nelitum non kevangji MLA election sitame nelitum kapehai ponji aphan nelitum chesik pon do lapen ke kedamtang an pusitame nelitum BJP aparty aphan pehai bomlo lapen non kevangjilang an pusitame nelitum kapehai ponthuji aphan chesik ponlo. Lasi Hildap Terang abangke laso along nelitum aphan nangkethakdunji divide and rule politics nangkeklem abangke nelitum lake kroi thekthe ketia ta lapen ke komantu ne ta nelitum ke kroikre lake. Lasi alangliphan media hoi pen nelitum Team Rongkhang hoi pen pachinilo, alangliphan sodak pen pinremlo. Lasi non kevangjilang apor an abangke je mondol committee lapen ke ladak local MAC sir Longbison Bey lapen ke ladak morcha atum do ladak Team Rongkhang atum aphan nangchingvaive pen ke ajat asai ta nangdengdedet abangsi kemeji. Lasi nelitum ahin pen ke pachinilo. Jongsi labangke bidi langno jongsi nangklemthudet pulote lake party aron pen kangsai aron do, lasi party aron pen ingsai ponpo. Kardom, neli men Ekareng Rongpharpi, dak Rongkhang constituency along Mohila Morcha president iklo. Lasi nelitum pini laso ajai mek kedeng nangkok ma mephi Hildap Terang aphan kekhor nangkok alamthe ke alangli kechoklem kechokche pusi nelitum Mohila Morcha ahin pen pu nangkoklo. Bidi kanglim elong long ni keklem do. Laso ajoine si ining kekang mate ining kekung kachepaklangsi nelitum Rongkhang constituency arlo Mohila Morcha pini ke non emergency masi nelitum Mohila Morcha ahin pen ta chetong-o-edetlo. Sitame nelitum a-committee thepik dak 32 PS do, lasi a-Mohila along tin ta nelitum gothon et. Lasi lason thakthak si mo alangli ansose ko bidi kangling klem chubom te nelitum so-arlo atum ta kethurji a-chance dolo. Si alangliphan Kledap Terang aphan laso bidi kangling keklem kledet ma kangtonkokji aphan ke nelitum Mohila Morcha pen ke alangliphan ingtonte pulote ako ansose kangsai dothupo ba pen ilitum mane un-an ke pinrem thupo. La-anchot lo neli Mohila Morcha ahin pen ke, lasi ington-iknoi nangli, klem pame non, nangli ticket aphan ma kenangji, mate kopi aphan ma kenangji, lasi lason abang ke nangli bidi kangling klem nangne, mane nangli akeme atovar dam-iknon, ansose ako methuji aphan nangli bor-inon, seta lason abang ke along along nelitum along lason kedampo abang nelitum nangkroi thekthe, so-arlo ahin pen ke, lapen nangli aphrang ta ticket kehang ahut sitame nelitum ta nanglitum aphan ta nangchipudunbomlo sitame nangli to, nangli no experience aphan nangli klemlo sitame non kevangji abang lason abang ke nangli klemkledet nangpo. Lasi party along jongsi kedodunverji pulote nangli dodunvernon, BJP a-party along pusitame, jat party along pusitame lason nangkethakdunji ta ho, ajat na ho, lapu abang ke local committee along nangli trust dam nangne. Lapen mo aphi sitame nangli mass joining kebiji pulote mo hejong ilitum aphan kethan asonsi nangli jongsi la local committee aphan mate mondol committee aphan mate atta morcha aphan jongsi nangli nangchingki ke nangchethanthe pulote mass joining ke Rongkhang arlo ke kebi aphan kangton nangpo. Jongsi nangli jongsi mass joining klem pajon lang pulote amonit do pulote mondol committee helo kethenei, lapen Mohila Morcha helo kethenei, Youth Morcha helo kethenei, halatum aphan nelitum aphan nangchingkinon, nelitum ansose nangcherap nangchetodunji. Lasi nangli kedamtang ta mass joining kebi ta nelitum Karbi Anglong a-team atum kevang pusi nelitum Mohila Morcha a-team meta nelitum nangkachetong un chotchot. Athema itum Karbi Anglong a-team CM sir atum kevang pulote monit avedet pulote chelangno dagi pusi nelitum emergency pen che-call si nelitum nangchetong un chotchotlo. Lasi lason thaksi non kevang an sitame nangli abang bidi kangling abang ington-iknon. Lasi nangli jongsi ingtonte pulote nangliphan ansose ako nangpengrem thu-iklang. Pini nelitum pi apotsi ladak Kledap Terang amephi kekai nangkok ma alam ke lalo, alangli ladak BJP angbong, BJP hijan angbong nangpacharboji abidi langno nangkeklem. Lapen nesi ticket alongpo non ephrang MAC election ahut ke pu rat aphan kethan tap kapachobei pen aning kerung pon pen kehang pon bor-i, lason nangkebai tap nangthan tap ladak Rongkhang arat aphan nangpamanghu dokok iti ajoine alangliphan pini mephi kai nangkoklo. Lapen labangso amephi kai ke lake trailer cholang lake. Jongsi alang jongsi aning chelarle, angkhin chelarle ponte pan sose si nelitum chingrum pen alangliphan ansose kangtui angdeng tame chesongji, alangliphan ansose tame nelitum ingsai ponji, alangli kechokche do-an alam chukubir serak nangpo pusi ako nelitum jong ponji, la Rongkhang arat aphan pamanghu alam an alangli kechokche pu alang non media athengno tame press meet tame alang chipi nai pusi nelitum chiningrilo alangliphan, alangli kechokche do-an tame rat athengno nangli chukubir non, jongsi chukubir be ponte nelitum nangdiya un-edetji, lasi nangliphan nelitum nangpachini kangtung lalo, nangli ta nangning chiruipo lapen puthot MAC Longbison Bey kejapon along nangli tame nangklemdun pamepo, nang arkandundelo. Lasi klemrap pen nang itum party hijanlo, thang chipu nangnelo dak klemrap pen dorap pen nang Doctor Tuliram Ronghang CM sir aphan tame klem pipon rap pen nang, Longbison Bey sir aphan tame itum cherapdun rap pen nang. Lasi nangli tame nangning chirui non, nelitum nangliphan non abangke ephong abang nangdiya detpo, lasi non puthot nangli lason nangklem tap nangpamanghu dolang pute nelitum anse nangchesong thuji. Mo ha nangli hem achotai along tame nelitum dharna nangdokok nangkok thailo mo upai napai ponde. Neli men Jason Terang, neli Tikap PS along neli non kongchunbang pusi neli klem ponbomlo. Lasi nelitum pini ladak Mondol Rongkhang Mondol Committee pen alanglitum la mephi kekai alamthe laso aputhak si neli ta dak dodunlo. Lasi ahoklo nelitum Tika along nelitum la non kedamtang laso chiklo lo, tarik 14 pen la July 30 lo ningkan suri ingkoi. Laso ahut sitame nelitum ladak local committee president secretary atum pen abangke nelitum chinidundakde, mane chinidundedet asonsi nelitum thekdamlong athe ilitum ladak mass joining program kebi puke nelitum ke kamahung thu pu abang nelitum abangke. He ilitum hala CM pen abang alangtum abang nangpulo, alangli in charge pu, alangli Tirap Terang, alangli dak CM pensi nangtoi pu, amatsi la CM interaction program si pado nangji. Laso program si nangkebi pusi alangli abangke dak kaningje lapu alam lo. Amatsi kejut aputhak abangke mass joining program lasi lalo. Sitame ilitum abangke neli la mondol committee atum aphanta neli phone chelolo lapen ke ladak asonsi sir ilitum MAC sir Longbison Bey aphanta neli phone chelolo. Amatsi koson ma sir, ladak nelitum a-polling along, nelitum a-PS along ta lason a-program, mass joining program si nangbi pu lasi nelitum abangta koson ma cherap ma cherap nangji ma pulo. Lasi sitame alanglitum abangta neli atum ta thang abirta ave pusi pu. Lapen mondol committee asor thang abirta ta ave pusi pu. Lasi neli pudamji abangke lalo, la mass joining program ahut joining atum pusitame alangtum akimi pen kevang pule ke-ongdung pen dak kedo kali. Lasi hala kejoin tang atumsi ladak abangke nangjoin lethot lapen hala mapha BJP amapha pusi anchar abang lethot lasonsi nelitum themlo. Lapen ke ahoklo nelitum sitame labangso arni aphan nelitum ke Team Karbi Anglong pensi dak kevangji, mate itum CM sir amatsi dak nelitum along dak kevangji alam arjulong pen amatsi nelitum ta monit dak kenangsot, mate nelitum rong aso, mane rong arat keduk kelak arat atum ke puloma chinidunji lapen ke mesen mesen alam thanponji pu alamthe pensi nelitum la neli pen sitame rong arlo lut pen than mum pensi laso arni ta neli pachetongdunlo. Lasi laso arni abangke. Puna lasonsi nangklem rong lo dila. Neli mathadam ateng ke lasonsi mathadam. BJP atum aphan masi BJP amapha pachal vang. Oh, lasonsi neli chinidam. Ini kecheng ahut nangthan kopilo nangthan nanglitum aphan mass joining bi kecheng ahut. Kecheng ahut abangke herelo ladak adim ta ladak rong amat ning puke latum nai target tu la here Tika rong amat ning lapulo. Sitame asapso hala field do, ladak itum a-PS angkang along a-field do, Phonglangso, laso a-field alongsi nelitum la bilo. Amatsi mass joining program abangke alanglitum ladak neli amen lapu dadi dak nelitum along non klemponbom. Alangli Angtong Ingti Kathar. Alangli pen hoi pensi mane laso akam abangke keklempon. Lasi la hala joiningji pu atum sitame la alangli pingkhat pingle pensi, alangli pensi nangtum aphan nang joining dunnon, nangtum aphan neli jat pen sitame, tangka pen sitame nangpiponji pu alamsi alangli. Mane nangjoin dunnon tangka nangpipo pusi kebaipon system. Oh, na. Lasonsi kebaipon.